Miya thangnai horo chini takhuk Mirinmoy Debbarma Sonkla bazar hoite para thangthani lama kwcharo bono kasui buo bong amchainino Dongor parani Biswajit bai Apsu. Hingke bono bui bo latha rok bai rod bai buma pore bo aro hingke kharwi yogwi nogo thangkha. Nogo thangwi bo miya horo phaiwi no baijak himwi phaiwi doctor bai naijakha. Naijakma pore tini bo chini Tipra Mothani bo member. Hingke bono tini chwng teisa doctor phunugwi baijalo. Baijal bwrwi outpost o borok ni birudde FIR khai. Borok buloi IPFT ni swkangni member hinwi khwnao borokno. Kisu injure wngkha, injure wngwi borok chwng mokolok phuli tongkha bini. Wngkha yak rok, bangra rok robonjak, khub dukhu manjakno. Chwng mono naio je Tiprasa Bubagra ni Tripura thansa, chini jati ma, chini Greater Tipraland bagwi chwng jotono ek wngna nangnai, aro kunu chini somoi se somadhan wngya. Chwng borokno request khainai tak bo Bubagra ni netrite joto thansa khe phai samung tangna bagwi bulai huklai abo joto nini khoti, chini somaj ni khoti, chini elaka ni khoti, chini jati ni bo khoti wngnai. Ang Tarar bwkhai tongo. Ang ayang dogan ni bwkhai borok ano lama kaisa korno khe jaga da norok bwkhai bai mani oro tokphano nang kok oro bumani bokhorok bumani tobo kakiri se busi rikha oro mani chini borok rok thang. Biswajit bai. Wngkha Apsus. Tang. Abo khai sai manya. Tong. Sotro agi hoi tiro. Mui asal tamo ating ano buna khlai kha, aji muni. Rikha, oro khai it bai rikha. Mokol de khai thang. Tong no member hinwi, hinwi bu, ati hinwi. Member ati. Ati rok hin, bwtwi rok hin bu. Ati rok borok rok dungna member hai re hinwi ano buna. Hwnkha bunai rok kun party rok kha khai? Bo khai IPF. Dongor. Bini de, Nirmal. Party ta. Bo khai vice chairman khai bwsai khai. Bongno bo ano. Hwnkha bunai koijon nono? Duijon. Tongo ano logi. Bo khai dukhu da mankha? Bo khai dukhu maliya. Bo ano tongna phaima ta nogo. Case khainai bo phailai. Case khainai.